Res Publica, me oleme, Riigikokku läheme, Riigikokku läheme. Juhan Parts on kõige ees, Juhan Parts on kõige ees. Ta on õige Eesti mees, ta on õige Eesti mees. Võim ja kord on ühendus, võim ja kord on ühendus. Vägivald on lahendus, vägivald ei ole lahendus. Lurjused ja jättised, lurjused ja jättised. Nüüd me maha notime, nüüd me maha notime. Ära ostmatud oleme, ära ostmatud oleme. Verepuhtust nõuame, ei nõua verepuhtuhust. Narkomaanid joodikud, narkomaanid joodikud. Rongaemad sööbikud, rongaemad sööbikud. Tänavalt me pühime, tänavalt me pühime. Seina äärde lükkame, seina äärde lükkame. Patsifistid suttenöörid, patsifistid suttenöörid. Munad maha kallid söörid, kunad maha kallid söörid. Nikku näljas pederastid, Nikku näljas pederastid. Kõige pealt me lõime kasti, kõige pealt me lõime kasti. Siin töötab meie laskemoon, töötab meie laskemoon. Estland, Estland über alles, Estland, Estland über alles.